A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jadi, insya Allah, uroe nyoe tasambung kembali ata sambungan baroe. Tameudoa beuna manfaat keu geutanyoe neubri lé Allah di ateueh kaedah fiqah, kaedah ilmiah nyang na dalam kitab Sairus Salikin, teukeudi meunyo na ayah dan bunda ataupun abang-abang yang ingin neuneuk simak, berarti nomor jilid 1 nomor 134. Tentang sambungan ketentuan qadha puasa bagi ureuëng nyang tinggal puasa. Nyang peurtama baroe, ureuëng nyang lazim qadha na peuet droe. Andai kata lé geutanyoe na tinggai puasa, peue nyan? Ka lheueh meuloi nyang keumeunah? Bak ka meuloi keudeh. Nyang peurtama baroe, nyang wajéb qadha adalah ureuëng nyang Islam, nyang baligh, nyang beurakal. Pakon wajéb qadha? Karena gobnyan na tinggai puasa geuh. Bateue puasa nyoe meuseu teungoh buleuen Ramadhan nyoe. Nah, teungoh masa tapuasa. Tiba-tiba ka payah tabuka ngon karena udhur ataupun dengan cara hana udhur, tak sengaja. Teuh dengan sabab udhur, hai sakét brat. Payah tajép ubat, tapi sakét nyang mantong na harapan puléh. Nah, artinya sakét biasa, teuma brat. Mana goe tadeungoe ureuëng nyang ka brat sakét nyan hana payah qadha? Nyan ureuëng sakét nyang tergolong dalam liman la yurja syafahu. La yurja, nyang hana lé taharapkan puléh. Nyang hana, la yurja syifa. Secara adat, ka sukar untuk puléh. Ureuëng ka tuha kan? Ataupun penyakit nyan kronis dan lain sebagainya. Nah, jadi, nyan na pertanyaan nyang taneuk tanyong hana peue-peue, insya Allah Taala, enteuk kira-kira 5 minit, 10 minit keuneuk selesai. Harab jeuet buka puasa. Nah, tapi coba beri jawaban. Nah, nyoe tanyoe tameuduek-duek nyoe menunggu mencari ilmu, Sambil menunggu berbuka. Nah, taduek siat tadeungoe daripada tajak deungoe nyang hana faedah, peue laén pih hana tapeubuet. Ureuëng nyang tinggai puasa lam buleuen Ramadhan, nyan teuk habéh Ramadhan teuh wajéb qada. Dan wajéb qada lom di ateueh ureuëng inong nyang meuhiet dan ureuëng inong nyang meunifas. Ureuëng inong nyang hana geupuasa kareuna halangan. Nyoe teuk habéh Ramadhan teuh wajéb qada. Ureuëng inong nyang geumeunifas geuh nyan meunan cit ureuëng inong nyang meulahirkan. Iteubiet darah nifas, meulahirkan dalam buleuen Ramadhan. Teubiet darah nifas. Seulama darah nyan mantong na, geuh nyan hanjeuet geuseumayang, hanjeuet geupuasa. Artinya geularang. Karena bertentangan dengan larangan. Mon pakriban, singoh teuk habéh masa nifas neuh ka seuleusai, lé ureuëng inong nyan wajéb neuqada puasa nyang neutinggalkan ngon sabab hiet ataupun dengan sabab nifas. Óh lheueh nyan wajéb qada lom, wajéb qada puasa nyang tinggal dengan sabab murtad. Naudzubillah min dzalik. Na Islam. Dudoe nyang ka meunan keujadian, ka geuteubiet lam agama Islam. Watée ka geuteubiet dalam Islam, pakriban cara? Hai, hana geupuasa, nyang geupeugah droe hana seunang lé lam Islam. Alhamdulillah, dudoe Islam. Oh, qada. Puasa nyang tinggai dalam masa murtad wajéb qada. Na ureuëng peugah, mampu jak qada jih ka kafé. Nyan kan kafé asli, nyang hana wajéb qada kafé asli. Idza aslama. Apabila kafé ditamong dalam Islam, maka kepada kafé nyan tiada dia itu diperintahkan qada. Meunan cit lom. Hana geuyue qada aneuk miet nyang ka balek. Na aneuk miet lawét nyoe balek puat-puat kheun. Lawét nyoe jih maya i. Lam buleuen Ramadhan nyoe mantong aneuk miet hana puasa. Man teuntèe ka rayeuk ka balek. Man na payah dijak qada puasa nyang dikeubah lam masa maya i. Oh, hana. Bèk tapeugah lé geutanyoe nyoe kah jameun hana ka puasa. Maya ka sabab, ka pajoh peue nyang galak keudroe. Nyoe ka rayeuk ka payah bayeue puasa nyan. Nyan hana berlaku. Dan ureuëng nyang pungo, nyang hana payah qada lom ureuëng pungo jika sembuh ia daripada gilanya. Na ureuëng pungo, pungo total. Pungo. Kon pungo ilhab-ilhab. Óh lheueh nyan kon pungo mutadi. Meunyoe pungo mutadi, hana pré puasa. Teuh pungo mutadi, pungo mutadi, pungo dengan sebab geuilah daya beupungo, geujak pajoh ata nyang mabök-mabök. Geujak jép minuman. Geujak pajoh hal-hal nyang memabukkan. Trép-trép gadôh teuakai keuh. Nyan meunyoe puléh treuk. Nah, hai seulama peugadôh akai nyang ka pungo hana geupuasa. Watèe ka puléh, wajéb qada. Peue sabab? Karena pungo geuh nyan pungo hana meu'ah. Yang kedua, kafarat. Kiban makna jih, maka wajib memberi kafarah atas orang yang membatalkan puasanya pada bulan Ramadan dengan sebab jima di dalam siang hari daripada bulan Ramadan. Kafarat itu yaitu memerdekakan seorang hamba. Maka jika tiada kuasa pemerdeka seorang hamba, maka hendak ia berpuasa 2 bulan berturut-turut. Maka jika tiada kuasa ia berpuasa 2 bulan berturut-turut, hendaklah ia memberi makanan 60 orang miskin dengan 60 mud. Tiap-tiap satu orang 1 mud makanan yang memadai akan fitrah. Dan 1 mud itu yaitu seperempat gantang fitrah. Nah. Nyang keudua nyoe mantong masalah bah qadha puasa. Na ureuëng lheueh wajéb geuqadha puasa, wajéb geuboh kafarat lom. Na ureuëng lheueh geuqadha ka seuleusai, hana lé boh fidyah. Hana lé payah tamah. Hana lé payah tamah ngon makanan, seb ngon qadha. Nyoe na ureuëng lheueh wajéb qadha, wajéb geuboh kafarat. Wajéb puasa karena bateue puasa, wajéb kafarat karena gobnyan geupeubuet salah. Nah, geupeubuet desya. Nyang teuh cuntoh, ureuëng nyang wajéb kafarat lheueh geuqadha, wajéb kafarat. Ureuëng nyang geuwatak peurumoh geuh dalam buleuen Ramadhan, dalam masa terlarang. Artinya siang hari. Artinya lheueh wajéb imsak lah. Terjadi hubungan suami istri, terjadi jimak. Nyan puasa bateue. Lheueh bateue puasa, wajéb qadha karena ka bateue. Pajan qadha teungoh teuka abéh Ramadhan. Dan lheueh wajéb qadha, wajéb geuboh kafarat. Nah, kafarat di ateueh kesalahan nyang gobnyan lakukan. Nah, kafarat jimak dalam buleuen Ramadhan. Dub na le kafarat nyan. Le kafarat adalah membayar satu budak. Man uroe nyoe hana tateupat ngieng budak lé. Hana teupat ngieng, hana teupat mita. Kiban man? Oh, ka keuh puasa 2 buleuen meuturot-turot, abéh Ramadhan teungoh, lheueh geuqadha ata bateue ngon sabab jimak lam Ramadhan, lheueh geuqadha nyan, maka gobnyan geupuasa, puasa kafarat nan ni. Saja lôn puasa teungoh uroe kafarat jimak. Karena Allah Taala. Dub na treb geupuasa 2 buleuen. Hanjeuet pri meusiuroe. Manum? Na kapuasa? Ka lheueh kabuka gohlom? Ka lheueh kabloe ie? Keunoe lé? Ka lheueh kabloe ie buka puasa? Pakon hana kabloe? Ha? Ha? Oh, enggak? Mantap, Nabi? Oh ya, ayo. Oh ya, ya, buka aju. Bèk ka teubiet sidroe keu icok lé pancuri ulèe, ya. Oke, ka meudawa inoe lôn tong kuseumbeuet. Lé ka peugah jak awak nyoe lé barangkasoe sidroe lé. Bèk ka jak sidroe keuh. Icue keuh. Wajéb qadha puasa, wajéb berpuasa, kafarat nyan 2 buleuen puasa meuturot-turot. Teuma meunyoe teukeudi han ék geupuasa 2 buleuen nyan, meusibuleuen meukarat keuh, 2 buleuen brat lom. Nyan kiban cara, ka keuh geubri makanan, geumeuseudeukah makanan sebanyak 60 droe miskin. 60 droe ureuëng gasien, sidroe-droe ureuëng gasien neuyue jok saboh mot. Nah, makanan peue teuma nyang tajok nyan? Makanan yang memadai kepada fitrah. Berarti breueh lah. Tajok breueh. Dubna tajok, hai saboh mut. Meunyoe ukuran fitrah, fitrah dua boh mut. Sa. Ka. Yang selanjutnya, dan demikian lagi wajib atas orang yang jima itu qada atas puasanya yang dibatalkan dengan jima. Haya, anseb ngon kafarat. Kafarat 2 buleuen. Ata bateue puasa siuroe nyang tapeugah bunoe. Berarti wajéb geubayeue gobnyan ata-ata bateue nyan. Ha, jeuet keu puasa treuk 2 buleuen, ha, peunoh 2 buleuen siuroe. Nyan jeuet leueng-leueng. Ha, jeuet uroe nyoe puasa, singoh buka, singoh puasa, lusa puasa, buka lom hana. Ha, nyan dari kita hana piôh-piôh. Pajan habéh, trok 2 buleuen baru habéh. Nyan trok 2 buleuen, nyan sama dengan leueng siuroe pih dua masa. Ini, kalau ka jeuet, kalau ka bloe ié. Apa yang ada? Ha? Ha, mereka kubah, mereka pai ka dia, ha. Dan yang ketiga, imsak. Maka wajib imsak atas orang yang membatalkan puasa Ramadan dengan tiada uzur. Dengan tiada uzur. Imsak itu menahan diri daripada makan dan minum dan jima pada siang hari yang membatalkan akan puasanya, dan tiada wajib imsak atas perempuan jika dia suci daripada haid pada siang hari Ramadan. Nah, ureueng lheueh bateue puasa, nyan teukeudi hana geuimsak desya. Hai peue geuimsak? Karena yang ketiga, wajib imsak. Yang pertama, watèe ka abéh puasa, eunteuk ka itamong uroe raya, kewajiban pertama, nyan wajib qada puasa. Teuma selama uroe nyoe, nyoe wajib qada. Bukan wajib imsak. Karena nyan perintah menghormati Ramadan. Nah, jadi kepada makanan. Ureueng nyang ka bateue puasa dalam bulan Ramadan, bateue dengan sebab bunan. Bateue dengan sebab jima, gitu. Ataupun bateue ngon gara-gara na hal-hal nyang laén. Kon ngon jima dak. Nah, nanti ureueng sakét. Ureueng sakét kan geubuka puasa. Nyan lé geubuka puasa, eunteuk geujép ubat pakiban. Lom nyang geujép ubat jeuet. Teuma meunyoe ureueng nyang memang han sép alasan. Dan han sép alasan, titan geupuasa. Na geuniet beuklam. Hana pulen, ka dum bateue. Lam kulah, itamong ié lam punyueng, sengaja lah. Nah, beuna-beuna nyan wajib imsak. Tiada maaf. Meunyoe teukeudi hana geubuka, meunyoe teukeudi han geubateue, ya pajoh makanan teungoh uroe bulan Ramadan, hana pajoh makanan dengan alasan nyan memang hana geupuasa, tuwoe geuniet ataupun macam-macam tu. Nyan desya geutuléh lé malaikat. Nyang hana payah imsak, ureueng inong. Ha? Ureueng inong nyang meuhiet. Na ureueng inong kaum perempuan meuhiet tu. Suci keureuja uroe, hai ka abéh hiet. Meunyoe teukeudi teungoh geumeuhiet, teuka hana geupuasa, hana puasa ureueng nyan. Abéh hiet gobnyan luho. Adakah watèe ka abéh hiet, ka suci. Jeuet deungon geupajoh makanan lom. Sabab hana lé hiet. Ha. Sabab hana lé mén, ka abéh mén. Ha, ka lheueh keumanoe-manoe. Meukiban deungon nyan, nyang jeuet-jeuet poh lhèe nyan. Kalon lé pat. Nah, ini kalon itu ragap, Pak. Nah, jeuet keu jeuet ié gobnyan, poh lhèe nyan, ataupun hai hana geupuasa beuklam. Oh, jeuet. Pakon jeuet? Karena gobnyan dia hana wajéb dari beuklam. Hana wajéb dari jeuem beuklam. Beda dengan ureueng nyang kon ureueng meuhiet. Nyoe laén hukôm lé ureueng nyan. Na hak khusus. Dan demikian lagi tiada wajib atas orang yang musafir jika ia datang ke negeri yang lain, padahal tiada puasa ia. Dan yang afdal bagi orang yang musafir di dalam safirnya itu, ia puasa bulan Ramadan jika ia kuat atas puasa. Maka jika ia dhaif, tiada kuasa puasa, maka berbuka itu lebih afdal. Hana wajéb imsak lom, tapi wajéb qada. Habéh Ramadan, na ureueng nyang wajéb qada karena hana geupuasa selama, karena na nyang hana geupuasa dalam buleuen Ramadan. Dalam Ramadan, na hana geupuasa dalam buleuen. Teuh ureueng nyang wajéb qada watèe ka habéh Ramadan. Ureueng nyang geubuka puasa karena dalam perantauan, karena dalam perjalanan. Nah, nyoe jak jiôh. Jak jiôh. Musafir nyang sép alasan untuk jamak kasar nyan. 16 marhalah. Ha, trok keudeh meunyoe deungon trok keudeh saja, ataupun trok keudeh. Nyan jeuet hana tapuasa. Ha, watèe keudeh ka trok keunan gampông gob. Ha, hana wajéb imsak deh, watèe main ka beda baju gob. Ya, baju itu ya. Berpuasa. Manyang göt bagi, hai nyang göt bagi berpuasa. Ada musafir di keudeh. Ada lé geutanyoe dalam perjalanan jiôh. Meunyoe ék tapuasa. Kong nyang di keudeh han ék tapuasa, jeuet keu leumah, rhot geutinggai seumayang, brat keu lakét, na di ureueng nyang hék dalam perjalanan gobnyan keu nadak geuh. Ha, mutah lhèe kilo. Ha, payah geubuka puasa. Na ureueng nyan nan keujadian han geutem buka. Meunyoe ka trok bak wajéb buka, payah buka. Teuma meunyoe geutanyoe mampu untuk tidak berbuka, ék tatheun lah. Ha, tanpa tabuka puasa. Nyan, ha, hana peue-peue, bahkan leubeh göt na tabuka, teutap geutanyoe talanjutkan puasa. Arti jih, keu ureueng nyang musafir jeuet hana geupuasa. Tapi, watèe ka abéh Ramadhan teungoh ka uroe raya, nyan puasa nyang tinggai ngon sabab geubuka alasan geumusafir, wajéb geuqada balek teungoh watèe ka abéh Ramadhan. Nyang keupeuet, fidyah. Dan nyang keupeuet wajéb bayeue fidyah. Maka wajéb fidyah itu atas perempuan yang bunting. Bunting. Yang hamil. Dan atas perempuan yang menyusui kanak-kanak, jika ia berbuka takut keduanya akan anaknya, yaitu tiap-tiap 1 hari dia membayar fidyah 1 mud yang memadai ia akan fitrah, diberikan kepada satu fakir ataupun miskin, dan wajib pula diqadanya. Dan orang yang sangat tua, jika ia tiada kuasa puasa, tiada mampu ia berpuasa, maka hendaklah ia membayar, memberi pada tiap-tiap satu hari satu mud, maka yang memadai ia untuk membayar fitrah diberikan kepada orang miskin. Na ureuëng singoh abéh Ramadhan karena hana geupuasa seulama Ramadhan, gobnyan watée abéh Ramadhan teuk geuyue qadha. Qadha teutap wajéb. Seulaén daripada wajéb geuqadha, gobnyan wajéb geubayeue lom fidyah. Peue fidyah nyan ilée? Fidyah adalah memberi makanan dengan sebab memberi makanan kepada orang miskin, makanan yang sah untuk tabayeue fitrah, le tabi ukuran saboh mud, keu tajok keu ureuëng gasien. Pakon teuma geuyue jok beureueh keu ureuëng gasien? Nyoe teujadi bak ureuëng inong nyang mumé ataupun ureuëng inong nyang menyusui. Ha, ureuëng inong, peurumoh geutanyoe ataupun kakak geutanyoe ataupun mak tanyoe, adakala geutanyoe sendiri. Ha, nyoe makna geutanyoe kan geutanyoe ureuëng agam mumé, ya. Ha, ureuëng inong nyang teungoh geutimah beuet, tanyoe hamil teuh. Ipeugah lé dokto, nyoe hai ibu-ibu, droen bék neupuasa. Meunyoe neupuasa nyoe mudarat, ha, meukarat aneuëk miet, han sép gizi. Nyoe droe teuga teuh, tapi aneuëk miet geutanyoe han sehat, tabuka teuh. Pakon tabuka? Karena sayang keu aneuëk miet dalam kandungan. Ataupun karena lé geutanyoe tabuka han sép ié susu keu aneuëk miet karena teungoh tamenyusui. Nyan lé geutanyoe wajéb tabayeue fidyah. Nah, untuk siuroe saboh mud. Keu soe tajok? Tajok keupada ureuëng nyang gasien. Nyan jeuet jok langsong ata ka pasti, nyang meuseudekah di seulama tameuhamil nyoe. Nyoe tanyoe lam bulan Ramadan hamil. Ha, droe teuga teuh, aneuëk miet nyang na dalam kandungan han sép. Ha, han sép macam-macam di jih. Meunan ipeugah lé dokto. Meunyoe teukeudi droe teuh pih hana sehat, aneuëk miet pih hana sehat, nyan sama cit. Teutapi meunyoe hana sehat droe teuh, aneuëk miet sehat, tanyoe hana sehat. Meunyoe tapuasa nyan leumoh, teuleupeb-leupok teuh. Aneuëk miet hana peue-peue, tabuka teuh karena tanyoe memang sakét brat. Lam masa tahamil ataupun menyusui. Nyan hana wajéb bayeue fidyah, cuman wajéb qadha mantong-mantong. Ha, nyan ka biasa tapeugah-peugah, insya Allah kampung. Ha. Oleh nyan, na nyang wajéb fidyah lom, ureuëng tuha, nek geutanyoe, meusti Abu Cik. Nyang gobnyan pih hana geuthèe droe geuh lé, ka manyak, ka muwoe manyak malée. Ureuëng tuha nyang beutôi-beutôi tuha, nyang hana mampu lé gobnyan berpuasa. Peugah puasa, tapi meunit tiga ni buka lé. Hana nyang itreun lé, nyang itreun lé untuk peringatan dan lain sebagainya. Nyan keu ureuëng tuha nyan tiada diperintahkan untuk niat pada waktu malam. Artinya, jih hana geupuasa sama sekali. Dan nyan begitu beungoh, ahli waris, keluarga, untuk ganti daripada puasanya, cukup dengan bayar fidyah, bayar fidyah tanpa puasa kepada orang yang dalam keadaan sakit. Faslun fi asraris shaumi wa syurutihil batinah. Ini suatu pasal pada menyatakan rahasia puasa dan menyatakan segala syarat puasa yang batin. Ha, boh keudeh ju, keudeh, keudeh, keudeh. Pat buka, ideh lam masjid ju. Lam masjid. Keudeh ju kamé iya. Faslun fi asraris shaumi wa syurutihil batinati. Ini suatu pasal pada menyatakan tentang rahasia puasa. Artinya, sesuatu hikmah yang terjadi dalam bulan Ramadan selama tanyoe berpuasa dan segala syarat-syarat puasa yang batin. Kalau boleh ni dia kena ulang. Nak karu. Dia kena. Kalau memang mana you ni awaknya ataupun tengah tak minta tempat lain. Ketahui olehmu, hai orang yang menjalani jalan akhirat, artinya kepada geutanyoe nyang beribadat, nyang taharap kelepasan singoh bak uroe kiamat, dan jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa adalah bagi puasa itu ada tiga derajat. Jadi, tanyoe nyang puasa, yang sedang menjalani ibadah puasa kepada Allah selama bulan Ramadan, yang bahwa puasa nyang tanyoe jalani nyoe, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, na tiga derajat. Na tiga boh martabat. Martabat yang pertama, puasa orang yang awam, yakni puasa yang kebanyakan manusia, yang menegahkan ia daripada makan dan minum, dan jima, dan menahan daripada segala yang membatalkan puasa, seperti yang tersebut pada pasal yang dahulu. Puasa yang pertama, golongan yang pertama, puasa ureueng gampông. Nyoe puasa jinoe. Hai lôn, ilôn lagèe ureueng droe nanti. Nyoe ureueng gampông. Puasa ureueng awam. Puasa ureueng awam hanya berpuasa daripada menahan lapar, menahan haus. Meunyoe ureueng ka lheueh meukawen, ka lheueh ureueng ka lheueh geumeunikah, hana peue? Hana geujimak ngon peurumoh geuh watèe uroe-uroe Ramadhan. Peue teun ata zahir-zahir nyan lah. Hana geupajoh makanan, hana geujieb minuman, hana geupeubuet nyang membatalkan puasa. Tetapi makna yang terkandung daripada Ramadan gobnyan hana paham, hana mengerti, nyang geukheun puasa makam yang pertama. Nyan na geujaga beuh. Na geujaga seumayang lima watèe. Na ureueng parah bak nyan. Watèe buleuen Ramadhan leuhô hana geuseumayang, nyan geupuasa geutem. Bu han geupajoh, ié han geujieb, sahoe han geujak, geuseumayang hana geutem. Di datang peugah nan seumayang hana saboh droe keupeugah. Ayo keubeudôh. Nyan teuka rukung asam pingkom keudeh, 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 pingkom keudeh hana rubah. Meukiban cara droe hana puasa. Keukiban cara teuma droe puasa nyan hana seumayang, kan trok keubeudôh. Nyan haba. Geutinggalkan puasa, geutinggalkan seumayang demi menyelamatkan puasa. Nyan nunggu nyan jadi lagèe meunan meukiban. Na tangieng ureueng lagèe nyan memang. Watèe buleuen Ramadhan geupuasa geutem, geuseumayang geutem. Ureueng nyang melakukan dosa besar selama dalam buleuen Ramadhan, ureueng nyan hana geubri sapeue oleh Allah Taala kepada ureueng nyang berpuasa dengan berbuat kemaksiatan. Na phala, na balasan, bahkan dosa karena berbuat maksiat. Kecuali hana jaga teuh. Ha? Ha, nyan bak taéh hana soe peugoe meutinggai teuleuhu. Jaga tinoe hat jaga teuh. Karena mungkin hom bak hék that-that. Hana soe peugoe-peugoe. Ha, hana soe ngieng tanyoe taéh. Nyoe inoe hat jaga, nyan ban jaga inoe hat langsong jibeudôh jak seumayang. Ha. Langsong beudôh untuk jak peubuet, ha, sembahyang. Ha. Seumayang leuhô ilée. Nanti baru taseumayang asa. Nyang bék alasan gara-gara tapuasa, hai taseumayang. Dan derajat yang kedua, puasa orang yang khawas. Ha, nyoe ka ié glah bacut. Yaitu puasa orang yang salihin. Ha, dan orang yang muttaqin. Ureuëng saleh, ureuëng nyang neupeuleubeh amalan akhirat. Ureuëng muttaqin, ureuëng nyang selalu menjalani kehidupan beuna dalam aturan Allah. Muttaqin, amar ma'ruf nahi mungkar, yaitu menegakkan segala yang tersebut. Pada derajat yang pertama, ureuëng nyang puasa khawas nyoe, keulompok khawas, gobnyan ureuëng nyang pertama, lagée ureuëng pertama nyang teutap geupeubuet. Artinya, tanpa makan, tanpa minum, tanpa melakukan hal-hal yang dapat membatalkan puasa, hana geupeubuet. Tetapi, menegakkan pula dan bahkan menegakkan pula ia akan segala anggotanya daripada berbuat maksiat. Bu hana geupajoh, ié hana geujieb. Han geupeubuet nyang jeuet keu bateue puasa. Meunyoe ureuëng khawas, gobnyan geujaga anggota geuh han geupeubuet maksiat. Hana geukalon ngon mata, hana geukalon nyoe, hana geukalon jih, punyueng gobnyan hana jideungoe ureuëng mupat. Macam-macam lah. Ada nama buet salah. Daripada segala yang berbuat dan daripada berbuat yang sia-sia. Ureuëng nyang puasa khawas gobnyan han geupeubuet buet nyang jeuet keu sia-sia udeb. Ha, jak duek ikeue TV nonton sinetron, cok Honda jak wét-wét ateueh seupôt jak peulalée puasa. Ha, geuh aneuk meugat puasa nyan pih payah peulalée. Ha, payah jak peudong bak tutue nyoe, jak peudong bak tutue jih. Nyan ata hana peureulée. Ha, sang-sang bak tajak nyan mangat. Tapi ureuëng nyang jak-jak nyan nyang geupeuturot heuet, geupeuturot nafsu dalam berpuasa, nyan gobnyan hana geubri pahala teungoh, walaupun puasa gobnyan hana bateue. Han geutem peubuet nyang hana manfaat kepada akhirat. Dan hasil kesempurnaan puasa mereka itu dengan tujuh perkara. Dan ureuëng nyang puasa khawas nyoe gobnyan barô geukira meuhase puasa gobnyan dengan geupeubuet tujoh macam. Yang pertama, memejamkan kedua matanya dan menegakkan akan keduanya, dan menegakkan akan keduanya mata itu daripada melihat kepada tiap-tiap yang haram dan yang makruh, dan menegakkan kedua matanya itu daripada melihat kepada sesuatu yang mubah, yang membimbangkan hatinya daripada ingat kepada Allah. Nyan yang pertama. Nah, yang pertama yang dilakukan lé ureuëng khawas, gobnyan geujaga mata. Kedua mata gobnyan geujaga, bék ikalon nyoe, bék ikalon jih, adak pih geukalon, kon ata hareuem geukalon, ata mubah geukalon cit. Atas nama melihat sesuatu yang dapat membimbangkan até gobnyan han teuingat keu Allah, teuh nyang gobnyan kalon, geukalon barang-barang keupeue. Sehingga bak geukalon nyan tuwoe geuh até gobnyan kepada Allah. Nyan geuanggap lé ureuëng nyan puasa gobnyan hana sempurna. Insya Allah nyan teungoh habéh Ramadan teungoh geukaza balek. Nah, nyan geukheun ureuëng nyang khawas. Nah, cuma tanyoe pakriban, payah tapeurunoe, payah tapaksa. Tailah daya lam buleuen Ramadan, bék lé that taho tajak, bék lé that peue taeu. Ka hai tangieng Quran, ka keu tacok ie seumayang, taéh ju. Nah, meunan dah. Ka. Ka jeuet nyan ilée. Teungoh dah tiga tasambong lam. Nyoe tapajan dah ureueng nyoe? Ya, bro, lagi. Nyoe nyang gohlom deuh. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meunyoe ureueng hamil leumoh deungoe geupuasa, nyan kiban huköm Abiya? Oh, ka lheueh tapeugah bunoe. Ureueng inong hamil. Gobnyan meunyoe geupuasa, ék leumoh geuh, leumoh that. Leumoh droe geuh. Ha, diri droe geuh hana kuat. Ha, apabila geubuka pakriban, hana desya geuh. Man na payah geuboh fidyah, meunyoe memang gobnyan geubuka puasa karena pribadi geuh leumoh, mudarat droe geuh, nyan hana payah boh fidyah. Berarti cukup dengan qadha setelah nanti selesai, nah, gobnyan geumeulahirkan. Ataupun kadang abéh-abéh bulan Ramadan ka tiga geuh treuk. Geuqadha ju bacut-bacut, padum uroe na geubuka puasa gara-gara, karena leumoh nyang hana berdaya untuk geulakukan puasa. Ka. Abiya neuterangkan bacut tentang fidyah takhé qadha puasa. Na wajéb fidyah takhé qadha? Oh, wajéb. Itanyoe, nyang geukheun takhé qadha meulingkeue thon. Nyan nyang meulingkeue thon nyan ié denda. Fidyah takhé qadha puasa. Tanyoe na tinggai puasa teuh. Hana taqadha-qadha, ka meulingkeue thon. Nyan teuh meulingkeue thon, payah tabayeue denda melebihi daripada denda dasar. Takhé, fidyah takhé qadha. Makin teulat tatakhé, makin hana tapeurumeun-peurumeun, hana taqadha-qadha, ié ju aju denda meutuwah nyan. Pakon Abiya nyang na ileumèe habéh-habéh, apa ja habéh? Teuma dak lheueh meuninggai, teuma habéh. Pakon nyang nan ileumèe hana habéh-habéh bak tameurunoe, hana habéh. Karena al-ilmu nurullah, ileumèe nyoe cahaya Allah, nyang nan cahaya Allah Taala pajan habéh. Pajan habéh lé geutanyoe tapahami. Teuma ada hai, ada teukeudi lé geutanyoe hai tajalani, teutap lé geutanyoe payah tajalani. Ada hai taminta ileumèe nyan payah taminta sampai lé geutanyoe roh bak tingkat ukuran, ureueng nyang peuhabéh masa bak tameurunoe. Karena nyang meurunoe ileumèe nyan jihad, perintah Allah. Assalamualaikum, ya, lôn keuneuk tanyong. Jeurapah jeuet pajoh, peue huköm, ya? Peue ada jeurapah? Binatang panyang takue, kan? Hom ho geugolong jih. Meunyoe geugolong sapai ngon kuda jeuet. Kuda jeuet pajoh. Man jeurapah nyan peue jeuet peue han. Meunyoe jih hana mematikan, hana roh nyang teularang, hana meuracun, lagèe rimueng dan lain sebagainya, jeuet keu masalah hai tapajoh nyoe laén lom. Lôn neutanyong bacut kiban cara meuseue jih peurumoh tanyoe that brat sayang keu mak tanyoe. Tapi mak tanyoe nyan sama sekali hana sayang keu peurumoh tanyoe nyan. Nyan kiban Abiya? Oh, nyan hana keuneuk peugah droe. Nah, i peurumoh tanyoe kok sayang keu ma tuan. I ma geutanyoe keu meulintèe keu hana sayang keu. Nyan pakiban cara tasikapi, hana tanoh. Berarti nyan sayang dengan benci, ya. Tameudoa bak Allah Taala. Di mak tanyoe pih beusayang keu meulintèe keu kah. Lôn neutanyong bacut kiban cara meuseue peurumoh tanyoe sayang keu ma tanyoe. Wajéb lah i ma tanyoe, i peurumoh tanyoe nyan sayang keu ma geutanyoe. Karena ma tanyoe nyan ma jih cit. Tapi lé ma geutanyoe nyan hana sayang keu peurumoh tanyoe. Nyan kadang-kadang kan meukeue peurumoh tanyoe hana sayang keu ma tanyoe, keu geutanyoe laju hana sayang. Nah, nyan mandum adalah bah. Nah, perjalanan dalam rumah tangga. Taci sikapi dengan Ha, bijaksana. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Apakah orang yang sedang berpuasa boleh menyuntik infus? Jeuet. Ha, ureueng puasa, jeuet geuimpui droe geuh jeuet, nyang hanjeuet geuimpui. Nyang hanjeuet kan geupasoe impui lam rukueng. Ha, geujieb ie impui, geulantoe geusuntik, geuba hana pui, lôn kujieb mantong. Ha, ngat bagah habéh. Ie impui, nyan hase bateue puasa. Tapi meunyoe geupeutamong ie impui rot sapai, geupeutamong ie impui rot jarom, nyan hana peue-peue. Mem kadang-kadang na isuntik ubat di dalam, nyang ubat nyan kadang-kadang terasa bak babah teusit. Nyan hanya punan efek daripada ubat, hana peue-peue. Abiya meuseu fitrah hana tamé u meulasah, tajok langsong keu ureueng gasien jeuet? Jeuet. Ha, pakon teuma tajok langsong keu ureueng gasien, hai kadang ureueng gasien nyang peureulèe that-that. Ha, teuma saboh göt tamé u meulasah ngon tajok ju langsong keu ureueng gasien mandua göt. Ha, mandua göt tajok. Ha, tajok u meulasah bèk gadôh, bèk timbul fitnah. Dan tapeugah cit bak peungurus jakeuet, "Hai jakeuet, lôn hana lôn mé lé u meulasah beuh. Ka lheueh ajok keu miyuwa jih, kareuna miyuwa nyan beutôi-beutôi hana breueh geuh. Beutôi-beutôi hana makanan sajan geuh." Ya, meunan. Assalamualaikum. Abiya meunyoe tanyoe ipeungeut teuh, ipeubloe teuh u luwa, meunyoe taplueng hana tabayeue péng, nyan kiban Abiya? Pane na jeuet ipeubloe-peubloe geutanyoe? Ipeungeut, ipeugah na keureuja, dudoe gaji ka icok keu awak mé. Ka icok lé awak nyang ba kah? Tabeudôh taplueng geutanyoe, hana kontrak lé geutanyoe. Hana kontrak lé geutanyoe deungon ureueng nyan, hai tajak joe laén. Sabab geutanyoe hana bayeue, taplueng ju. Kon geutanyoe sabab nyang keureuja bak jih. Ipeugah ipeukeureuja tanyoe, watèe dudoe rupa jih gaji ka icok keu jih bandum. Nyan peunipuan, han sah. Han sah ikat kontrak dalam peunipuan. Assalamualaikum, Biya, lôn keuneuk tanyong bacut. Tatueng ie seumayang deungon ie aqua, sah? Hai meunyoe ie aqua nyan suci menyucikan, pakon han sah? Kan ie najih nyan. Jeuet. Man na iboh peungawét, na beurubah. Sabab jeuet ngon han jeuet nyan bak beurubah warna, beurubah rasa, dan beurubah keuadaan. Meunyoe seulama sifeuet ie nyang lhèe macam mantong seulamat bak ie aqua nyan, oh jeuet. Meunyoe teukeudi hana lé, seulamat wasaf ie nyang asli, nyan han jeuet. Abiya, dubna taboh zakeuet fitrah ngon aré. Taboh meupeugah dua aré, kureueng bacut. Taboh dua aré aju. Ilôn dua aré sabe lôn boh. Sabab siaré siteungoh leubeh dua boh reugam geupeugah. Teuma boh puet ya, sipat-sipat inan, taboh ju peunoh ju keudeh. Jeuet keu seudeukah geubri lé Allah. Ka jeuet meunyoe ilèe. Wallahu a'lam, insya Allah taala singoh tasambong keulai tentang sambungan pembicaraan, trok bak tingkat ureueng nyang puasa khawas nyoe tidak mau melihat yang dapat membimbangkan jiwa, membimbangkan até daripada ingat keu Allah. Han geukalon nyan benda-benda ataupun hal-hal yang dapat menghilangkan ingatan gobnyan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada bandum rakan dan sahabat. Malam nyoe lé geutanyoe insya Allah Taala malam keupeuet akan tatamong dalam buleuen Ramadan. Perbanyakkan doa, perbanyakkan salawat, perbanyakkan istighfar, bèk tuwoe-tuwoe teuh. Bèk beu-beu teuh tajak bak tarawih, tajak cara meutuwah. Sabab Ramadan nyoe hana sabe-sabe. Tailah daya, hai tasamayang sira dong, tasamayang sira dua. Teuka ék tadong, tadong lom. Oh, teuka brat that leumoh, tadua lom. Nyang penting beuna, tajak lah. Beurôh geutanyoe ureueng berbagi cerita kasih sayang dengan ureueng-ureueng yang membutuhkan. Karena Ramadan hana tathèe ya memang. Meunyoe teukeudi tahiasi dengan kegiatan kebaikan, insya Allah Ramadan itu akan terasa nyaman dalam perjalanan geutanyoe. Teuma meunyoe Ramadan nyoe ataupun meunan-meunan, mungkin Ramadan nyoe juga akan kecewa itu geutanyoe. Semoga geutanyoe roh dalam kawan ureuëng nyang mengamalkan kebaikan, mendapati janji Allah Taala dan selama dalam bulan Ramadan, dan kepada keluarga tanyoe juga mendapatkan kebaikan nyang na dalam bulan Ramadan. Terima kasih. Wallahu a'lam.